Arabie, les jours de grand soleil, sur la grève splendide, marcher droit devant soi et les bras étendus, respirer à l'entraille les parfums répandus, plonger ses pieds nus dans le sable torride, se sentir dans la bouche une saveur acide, où le goût de la mer et du vent s'est fondu, courir devant la vague, ivre et comme éperdu, de ne pouvoir dompter tout l'élément liquide, saisir entre ses mains les algues, les roseaux, crier jusqu'à couvrir le hurlement des flots, croire que les bateaux au large vous répondent, rencontrer une fille ardente, au corps nerveux, et tous deux renversés, écumant tous les dieux, communier en elle avec l'âme du monde. Cadix, blanc fouillis de villas que cerne le désert, et qui mirent dans l'eau ta face polychrome, cité des minarets, des clochers et des dômes, ô Cadix, oasis de maisons dans la mer, le vent lourd d'Orient frôle tes chênes verts, il porte les parfums dont ta grâce s'embaume, et mêle les langueurs de lente cinnamome à la forte saveur de tes grands buts amers. Ô port délicieux la brise marine, court comme un souffle chaud de lèvres féminines, conque sonore où chante un cœur de matelot. Tu respires la force amoureuse, la joie, et des voiles là-bas que le hasard déploie, comme des éventails palpitent sur les flots. Tolède, Tolède sur son roc étonnant à ses pieds, le tage au flot breux qui mugit autour d'elle, profile sur l'azur parmi tours et tourelles, les tragiques débris de ses murs foudroyés. Elle domine ainsi qu'une étroite couronne, le sommet décharné d'une montagne à pic, où s'étiolent parmi de rares basiliques quelques touffes d'ajoncs, de myrtes et d'anémones. Elle est comme un grand cri poussé dans le désert, et son fleuve roule lointain à l'horizon. Le sol fauve est pareil à la peau d'un lion, dont les blés desséchés auraient été couverts. Ô Tolède hautaine, ô ruine exaltante, relique d'un passé de massacre et de guerre, comme tu portes haut l'orgueil héréditaire, la volonté de vivre, la tristesse ardente. J'ai gravi tes sentiers rocailleux en serrant, dans ma droite un long cep de vignes centenaires. J'ai dormi sur le seuil des petits sanctuaires, les mules aux longs yeux me frôlaient en passant. J'ai vu ton alcazar brûler, ta cathédrale, tes portes dans les murs délabrés s'encastrant, et comme un conquérant parmi des conquérants, de l'escalier des tours j'ai suivi la spirale, pour, tenant d'un seul coup la plaine et la cité, dans un vaste regard de rêveur prophétique, savourer à loisir le plaisir énergique de comprendre à la fois la mort et la beauté.
Cordoue. Ils avaient dit, la Mecque est ville d'autrefois. Bâtissons le Casbah de la vallée heureuse. Nous ferons oublier Bagdad la merveilleuse, et l'islam rayonnant supplantera la croix. Puisque c'est notre Dieu qui, dans les cathédrales, à l'Espagne vaincue a imposé son joug, il en faut témoignage et que sur leurs genoux, les chrétiens prisonniers viennent polir les dalles. Pour que tout l'Occident parût mieux dompté, le calife ordonna l'universel pillage. On fit venir des colonnades de Carthage, et de Grèce les fûts du temple d'Astarté. Les palais anciens, les cloîtres, les chapelles, rien ne fut épargné pour l'honneur du Coran. Le jaspe, le porphyre et tout l'art musulman firent de la mosquée une cité nouvelle. Échiquiers précieux qui jusqu'à l'infini déroulent par milliers ces courtes paraboles, arcades, chapiteaux, volutes et consoles, vastes forêts de colonnettes en granit. Telle subsiste encore la divine mosquée, d'un art solide et fin vestige colossal, caprice fastueux d'un rêve oriental, symbole de conquête et preuve d'épopée. Ô ville de Lucain et de Sénèque enfant, quels drames ont marqué ton histoire tragique. Ville latine, musulmane et catholique, bague brillante dans une mare de sang. Bien que les orangers, les tendres platanes, te soient encore une atmosphère de parfum, où donc est ta puissance et ton orgueil défunt, aux cités que le monde appelait capitane. La brise désormais passe comme un soupir, sur tes rives encore par le temps embelli, sur les flots déserts du Guadalquivir, tout le ciel se reflète avec mélancolie. La tombe de Philippe II, sépulcre lourd posé sur un sol convulsé, qui subit malgré lui ce maître héréditaire. L'escuria l'écrase, et l'âpre monastère tient encore des serres autour de lui pressées. Dans l'ombre de ces murs, un peuple minuscule, comme une ruche grise, est venu se blottir. Mais les moines, d'en haut, le regardent mourir, avec leurs yeux profonds emplis de crépuscule. Car le geste et le bruit ici sont superflus. Ces longs couloirs pavés de somptueuses dalles se sont accoutumés aux glissantes sandales. Depuis trop longtemps du fer n'y sonne plus. Marbre et granit, piliers monstrueux et coupoles, campagnes douloureuses, oliviers amaigris, cyprès noirs, aloès et platanes flétris, tout collabore au sombre et pénétrant symbole. Triste et grave comme un despote détesté, en ce cloître, jadis, est mort le dur monarque, et cet escurial en porte encore la marque, charnier que les corbeaux ne devraient point quitter. Alhambra, décor frêle où pleura une reine mauresque, plafond la personne illustre en dessous, retrait mystérieux sculpté comme un bijou, labyrinthe couvert de fines arabesques.
promenant son ennui d'amante romanesque, derrière ses vitraux scellés, ses verrous. Ah, quel soir que celui d'automne triste et doux, où parvint auprès d'elle un cœur chevaleresque. Dalle rouge encore d'un meurtre furieux, dernier sourire, hélas, dans un dernier adieu, et tumulte bientôt recouvert de silence. Le harem a gardé l'odeur fade du sang, et comme en un caveau en respirant passant, de ces deux amants morts la tragique présence. Grenade, ses pieds nus et légers courant sur les cailloux, de lourds cheveux crépus rejetés en arrière, et ses haillons trop courts pailletés de lumière, une gitane enfant bondit autour de nous. Elle a ce tour de rein, ses hanches sarrasines, ses longs yeux prometteurs de plaisir défendu, ce sourire équivoque et ce charme ambigu que les mères là-bas donnent à leurs gamines. Elle descend d'un trou creusé dans l'Albessin par des pères venus de régions lointaines, et montrant d'un coup d'œil sa tanière hautaine, nous découvre en dansant la pointe de ses seins. Ô fin jarret nerveux, petit corps énergique, comme tu connais bien le désir grandissant, qui nous trouble le cœur et la chair et le sang, quand tu brandis la fleur de ton sexe magique. Ta race de nomade a sa part de beauté, libre et souple, sans crainte, aux gitanes farouches. Ton baiser comme un grain de piment dans la bouche me darde le remords de mes timidités. Le généralif, laurier rose et blanc, grenades et oranges, composés précieux des plus rares senteurs, encens, myrrhe, cinname et tamarin en fleurs, que de parfums mêlés en ce parterre étrange. Sous les cèdres géants et les pins parasols, parmi ce labyrinthe aux gracieux dédales, le calife passait en robe orientale, et cueillait une rose au champ du rossignol. Ô fraîcheur des jardins sous le ciel andalou, bosquets empanachés de palmes retombantes, où l'on se perd à suivre en leur courbe odorante, les eaux vives courant sur un lit de cailloux. Voici le mirador et la porte mauresque. Le jet d'eau chante encore les amours de jadis, et sur les beaux coussins qui couvrent le parvis, s'étend languissamment mon rêve romanesque. Splendeur du renouveau que Grenade au réveil, montagne de fruits d'or et mules pomponnées, femmes, enfants, vieillards, baladins en tournée, tumulte éblouissant d'azur et de soleil. Le soir, la ville est jeune, amoureuse et cambrée, de bleuâtres lueurs nuancent l'horizon, et le vent rafraîchi par la neige des monts
se jouant les cheveux des femmes enivrées. Volupté d'Orient et orgueil espagnol, ô cité tant de fois détruite et profanée, sous tes beaux orangers, tes pins parasols, que d'exaltation âpre tu m'as donné. Je vivais en tes murs comme si j'étais roi, et voici qu'au moment où ma barque s'incline, ainsi que Boabdil debout sur la colline, j'ai les yeux pleins de pleurs en me tournant vers toi. L'Espagne, terre natale des bûchers, tortionnaire, langoureuse, cruelle et toujours sans remords. Là-bas rien que mollesse, ici rien que ressort. L'Espagne lutte encore entre tous les contraires. Désert sublime et nu dans les steppes du nord, morbidesse du sud embaumée de verveine, neige sur les hauteurs, fournaise dans la plaine, antithèse, contraste, extrême désaccord. Catholique et pourtant mauresque jusqu'au moelle, cloîtres et alcazars s'y mêlent à plaisir. Âpreté de Castille où passe un long soupir, d'Andalouse étouffant d'amour sous les étoiles. Le sang des races, même en ces mille revers, y subsiste, et le chant d'une maigre gitane émeut en elle un peu de l'âme musulmane et de la nostalgie immense du désert. Naples, les balustres, la colonnade et le fronton, sous lequel, jeune dieu païen, je me repose, sans bombe d'un parfum d'églantine et de rose, qui s'évapore ainsi qu'un soupir dans l'air blond. Le soir, comme un brouillard de gaz rose et blanche, où l'or du crépuscule est encore en suspens, flotte au-dessus du golfe assoupi et des champs, la flûte de Dieu pend susurre dans les branches. Une danseuse enfant, svelte et comme hésitant, s'avançant à pas craintifs sur les degrés de pierre. Dans le soir plus léger, mon âme plus légère s'émeut de sa venue tremble en l'attendant. Elle porte un grand vase roux de forme pure. Ses deux bras relevés sont sinueux et blancs. Le geste héréditaire a fait saillir ses flancs. Sa poitrine précoce a des arêtes dures. Ô toi que le hasard approche ainsi de moi, es-tu donc ma pensée un moment incarnée? Mon cœur te pressentait comme la destinée. Vois, je te reconnais sans rien savoir de toi. Tes yeux semblables à deux fleurs miraculeuses se posent sur mes yeux comme un baume. Tes mains, en me tendant la coupe où vacille le vin, me font ressouvenir d'époques fabuleuses. Comme ta voix est douce à mon cœur bondissant, ton nom seul est un souffle amoureux qui s'exhale. Ô Lucie Uola, syllabe musicale, qui me font défaillir comme un parfum dansant. Veuille ne me danser aucune tarentelle, et reprends ton amphore long col évasé. J'y mettrai, si tu veux, un humide baiser, puis tu t'éloigneras, harmonieuse et belle. Le feuillage luisant de ces hauts chênes verts verse déjà la nuit aux herbes et aux plantes. Je perçois maintenant dans l'ombre grandissante tout le soupir immense et léger de la mer. Et voici que, mêlé à ce vin de Sicile,
tantôt se mirait ton visage immobile, je sais voir à l'entrée avec un peu de fièvre la douceur de ton nom qui se fond sur mes lèvres. L'horizon de Rome, campagne lumineuse et torride où la pierre affleure à chaque pas au milieu des chardons, et dont quelques troupeaux broutants à l'abandon solennisent la paix immense et mortuaire. Solitude pareille aux dunes de la mer, et que calcine encore un soleil implacable. Ton sol poudreux et dur brûle comme du sable, et ta monotonie est semblable au désert. De ces débris romains qui te parent encore, et de ces fûts brisés dont tu t'énorgueillis, rien ne subsiste, si ce n'est ce blanc fouillis de murs que vont couvrant de petits sycomores. Mais dans tes champs brûlés dorment tant de héros, tant de fois des consuls ont foulé ta poussière, en poussant devant eux des hordes prisonnières, qu'une âme éveille encore au creux de tes caveaux, et que des monts albins qui te dominent seuls, quand la lune répand sa lumière argentée, parfois on voit encore les ombres irritées de blancs impérateurs drapés dans leurs linceuls. Delphes, Antinoüs, jeune homme à la belle poitrine, et dont le torse nu s'infléchit mollement sur une croupe, orgueil et plaisir des amants. Que ne maîtrises-tu ta grâce féminine? T'aimait-il donc aussi l'anonyme sculpteur qui mit cette souplesse en ta jambe arrondie et fit pour le baiser fraîche et rebondi ses lèvres d'un dessin si tendre et séducteur? Ses yeux, est-ce tristesse ou fatigue amoureuse? Tu nous troubles encore, favori d'Adrien, quand tu fais se cambrer la ligne de terrain et que tu tends vers nous tes mains impérieuses. Les siècles t'ont gardé le prestige éternel des hommes dont la vie est un défi au ciel, et de la volupté demeure dans ton geste, d'homme né pour l'amour et dédaigneux du reste. Olympie, Hermès, quelle splendeur suprême que la tienne, devant la magnifique et froide majesté de ton corps qui nous fait le don de sa beauté. Je me sens laid, petit et indigne d'Athènes. Ta jambe, pilier souple où l'on sent un ressort, énergique, tes reins vigoureux, ta cuisse, impeccable, ton dos et tes épaules lisses, proclament à jamais le néant de la mort. Marbre ou chair, que m'importe en des splendeurs égales, j'admire avec respect cet être harmonieux, pour sa mâle vigueur et l'orgueil radieux, qui rend plus belle encore sa tête triomphale. Vainqueur du temps inconscient de sa beauté, vraiment Dieu par la grâce unique du génie,
Il donne en se montrant des leçons d'harmonie, et par son seul aspect prouve sa royauté. Musée d'Athènes. Comme tu parles au jeune mort indiscret, dont Eros protégea la rapide carrière. Tu fus aimé. Ce but en ta vie éphémère était le seul qui put ne donner nul regret. Un peu hautain, comme il convient à ceux qu'on aime, et t'enorgueillissant encore de ta beauté, tu redresses, hardi, la mince nudité de ton corps façonné pour les plaisirs suprêmes. Le marbre conservé pour nos yeux étonnés, le fantôme charmant de ta svelte jeunesse. Tes bras blancs et tes mains faites pour la caresse, et tout ce charme enfin qu'amour t'avait donné. Je te revois le front auréolé de rose, que de caresses dans ces boucles de cheveux, que de souffles détours en ces jarrets nerveux, et que de souvenirs sous ces paupières closes. Rhodes, forteresse qu'entoure un formidable mur, porte de l'Orient, séculaire gardienne, d'honneur chevaleresque et de la foi chrétienne. Rhodes, bouquet de pierres au milieu de l'azur, d'autres auraient voulu que tu fusses austère, comme un symbole de sagesse et de raison, vierge, les yeux au loin fixés sur l'horizon, redresseuse de tort, toujours prête à la guerre. Mais le ciel et la mer sont de telle douceur que s'amollit ici le cœur le plus farouche. Vois cette femme avec une fleur à la bouche, et sous son voile ses longs yeux pleins de langueur. La ville est un jardin qui refleurit sans cesse, que de verdure qui déborde des remparts, et dans cet air léger flottant de toutes parts, que de parfums mêlés à de vagues caresses. Damas, pleine des soirs d'été, vaste recueillement, où dans l'air embrasé monte par intervalles la crécelle stridente et fine des cigales. Damas, toute douceur et tout apaisement, cette vibration ténue musicale se mêle à la senteur des pavots blancs et bruns. Mes gestes, semble-t-il, déplacent des parfums qu'un peu de brise aussi soulève par rafale. La ville dort plongée en son rêve éternel, sous un dais de palmiers et de pins solennels, aux splendeurs de la nuit créatrice d'étoiles. Tout le ciel est profond ici qu'au plus beau jour, et dans le vent du sud passe une odeur d'amour qui nous trouble le cœur et pénètre nos moelles.
naine au joli profil, gracieuse à Tazou, dont le fin petit nid amoureux de la vie se recourt au-dessus de lèvres rebondies, comme je te retrouve en tes vastes bijoux. Bien que, poursuivant d'une haine tenace, un frère ambitieux et pourtant martelé, ton doux visage aux traits savamment modelé, je te découvre enfin, merveille de ta race. En ce temple par toi construit et dédié, au divin protecteur du sol héréditaire, toute messe aurait voulu qu'effacée de la terre, ton image et ton nom y fussent oubliés. Mais, comme par hasard, un pan de mur unique nous dit ton cou gracile et tes beaux colliers d'or, le renflement léger de ta croupe, le port de ton buste charmant sous l'étroite tunique. Amon, Dieu du soleil, est au-dessus des lois. Il donne à qui lui plaît la gloire désirée, et sa splendeur par toi noblement honorée brille éternellement sur le temple et sur toi. Défaillance, l'accablante torpeur des midis embrasés, couve sinistrement sur la plaine tragique. Il s'insinue en moi un désir nostalgique de vivre ainsi qu'on meurt, immobile et blasé. Le fleuve, comme un lourd serpentement de fièvre, passe au loin taraudant ses rives sans roseaux. Le soleil met du feu liquide dans ses eaux. Il tue autour de lui les chevreaux et les chèvres. Que m'importe la vie et son stérile effort. L'islam, en sa douceur ardente et souveraine, m'offre l'oubli total des plaisirs et des peines, dans le parfait repos qui prépare à la mort. Le passé ne m'est plus qu'un miroir éphémère, où s'agitent en vain mes frères d'Occident. Je retrouve l'espoir en Dieu, l'oubli du temps, et la sérénité suprême de nos pères. Quartier juif, je n'ai jamais aimé ton orgueil solitaire. Ô fils de Sem, je sais que du pays natal, tes pères ont gardé l'amour vil du métal, pour lequel je me sens un mépris salutaire. Nous n'avons de commun ni le même idéal, ni de nos morts sacrées le culte héréditaire, ni la tradition des aïeux, ni la terre. Tu m'es étranger comme un oriental. Mais j'ai vu contre toi se liguer tant de haine, que mon cœur s'est ému d'une pitié humaine, contre tous ces bourreaux t'insultant sans pudeur. J'ignore désormais tes prêtres et ta race, j'abhorre ces chacals te suivant à la trace, et tu m'es devenu frère par la douleur. Sainte Hélène, hâve, maigre, et portant tout le poids de la haine, sa main sur une carte étendue et les yeux
Perdus sur l'horizon sinistre et spacieux, les prisonniers muets songent à la mort prochaine. S'il fut jamais heureux, il s'en souvient à peine. Le silence a scellé son cœur mystérieux, et le ricanement des mots injurieux ne trouve plus d'écho dans son âme lointaine. Il s'est fait en lui-même un enclos plus désert que son île torride et que la vaste mer. La torpeur de l'oubli succède à la tempête. Et pourtant, quand l'orage a déchaîné le vent, certains soirs, il entend mugir dans l'océan des peuples déchaînés qui demandent sa tête. Canal du Nord, broussailles en ce canal vacillant et brouillé. Les arbres dénudés s'attristent vers le soir, et se penchant plus près de leur sombre miroir, contemplent leur image auguste et dépouillée. Dieu vivant que le froid a lentement glacé, ils souffrent lentement de longs regrets stériles. Leurs troncs noueux et nus sont des torses agiles, mais que l'hiver étreint et retient enlacés. Lorsque passe un vent tiède, ils frémissent d'espoir, et leur sang fait craquer leur écorce rugueuse. Mais à peine une feuille éclot toute peureuse, et déjà les reprend le spleen immense et noir. Jeune, avoir été d'un orgueil juvénile, avoir dressé si haut des bras blancs et nerveux, s'être miré dans l'eau, dômes harmonieux, et s'y revoir figé en ce geste immobile. Il regrette les soirs vaporeux et subtils, où des amants liés par des écharpes blanches passaient et repassaient à l'ombre de leurs branches, avec des chuchotis de rire puéril. Il regrette le chant des oiseaux de passage, même les lourds chalands qui troublaient le sommeil, de ces flots noirs jadis ruisselants de soleil, qu'un brouillard glacé transforme en marécage. Ce sont de vieux captifs par tous abandonnés. Parfois pourtant leurs bras engourdis se redressent pour faire vers l'azur des gestes de détresse. Marbre, je suis pareil à vos troncs décharnés. À ma ville natale, ô sol mélancolique, ô cité sans soleil, ville de grands murs noirs et de vastes usines, tu n'apportes pareil ni vigne ni colline, et je t'aime pourtant d'un amour sans pareil, ô terre sans histoire, ô cité sans soleil. Toi qui gardes si bien la volonté de vivre, et qui, tel une reine étalant des bijoux, montre de tes métiers l'acier luisant et doux. J'admire ton ardeur de cité jeune et libre, toi qui portes si haut la volonté de vivre. Ruche immense et toujours noire de travailleurs, tes fils, comme autrefois les blanches caravelles, vont conquérir le monde à ta gloire nouvelle, puis reviennent pareils à de jeunes vainqueurs, dans tes ruches toujours noires de travailleurs. Viennent les lourds bateaux chargés de laine vierge, tout un peuple en travail au fond des ateliers, tisse avec ses fils noirs des tissus par milliers, impatient déjà que l'Occident émerge, un navire nouveau porteur de laine vierge.
Ô ma ville brumeuse et triste, ô pays noir, ton diadème est fait de hautes cheminées, qui, se dressant ainsi que des tours forcenées, un panache de feu s'illumine le soir. Ô ma ville brumeuse et triste, ô pays noir, mon enfance passe au rythme des machines, à garder souvenir de tes bruits familiers. Et mon âme, quand passe un groupe d'ouvriers, parfois se remémore ainsi qu'une orpheline, son enfance bercée au rythme des machines.